Bon, nos tin un situashon polítiko na Boneiru den Konseho Insular ku tòg ta basta pekuliar den e sentido ku despues ku un gobièrnu ku tabata tin un mayoria normal a kambia bira un gobièrnu ku un mayoria di toleransia i ku finalmente esaki tambe a hala su toleransia den ke nos ta sinta awor aki mas o menos 3 luna, si mi ta ekiboká, den un situashon ku e gobièrnu ku tin aktual ta goberná si, pero e no por konta ku un mayoria sólido den Konseho Insular. Kada bia kisas ku e tin ku tuma un desishon hopi importante, e tin ku bai buska e mayoria den Konseho Insular. Naturalmente no ta promé bia. Na Hulanda tambe den momentonan aki den un situashon igual, kaminda e koalishon VVD PvdA no tin mayoria den parlamento i kada bia di nobo ora mester tuma desishon basta krusial, bo ta mira ku ta bai tin lobbymentu serka D66, CDA, SGP pa forma e mayoria den e parlamento. Aya tin un situashon ku tambe tin un solushon. So, dia 5 di mart tambe tin elekshon i pueblo lo papia. Na Boneiru, nos no tin e situashon pasobra Konseho Insular no por ser disolvé pa yama un elekshon nobo. Tin un lei básiko di demokrasia ku ta bisa: ora ku ta reina konfushon den un situashon polítiko, e hues, e árbitro, ta pueblo. Bai elekshon, laga pueblo papia di nobo, bo ta haña klaridat. Serka nos no por, ku otro palabra, e nuebe miembronan di Eilandsraad awor aki di un òf otro forma, lo mester buska un forma pa forma un mayoria. I den e kuadro ei, mi ta kere ku e aspekto di partido no mester un ròl mas. Kada miembro a drenta den e Konseho Insular aki hurando ku nan lo defendé interesnan di Boneiru, nan lo subordiná nan mes na leinan ku ta dirigí Boneiru, pues tin un meta pa sirbi. Anto e meta no ta e meta di e partido, ni e meta di e polítiko personal, ta meta di interes i nesesidatnan di e pueblo boneriano. Anto mi ta haña ku e madures mester konta, ku e nuebe personanan aki mester por tin un meta huntu pa nan yega. Anto segun mi e meta t'ei. Zamir, dia 5 di mart 2015 pueblo a vota 333 pa e polítikonan aki atendé tres tarea ku Boneiru tin. Boneiru su tareanan despues di 10 10 10 ta kombatimentu di pobresa, infrastruktura, kaminda, karetera, haf, aeropuerto, edifisionan i desaroyo ekonómiko. I mi no ta mira den ningun di e tres partidonan sintá ku tin diferensia pa e tres puntonan aki pa nan por atendé. Ke mi promé meta ei ta establesé ku nan por haña otro. E di dos tabata 18 di desèmber, pueblo a papia bisando e ke un revishon di relashon estatal ku nos ta den aktualmente. Den esei, dos tersera parti di e Konseho Insular tabata di akuerdo ku esaki, dos tersera parti di Boneiru tambe ku a bai vota. Pues esei tambe mensahe ta kla. Pues polítikonan mester someté nan mes na ekspreshon, bos, deseo di pueblo. Anto e ora ei buska otro pa un momento dado nan sirbi en bèrdat e dos metanan: meta lokal i e meta di relashon ku tin ku Hulanda, i prepará asina pa Boneiru su pueblo dentro di un temporada determiná por ekspresá su mes den un di dos referèndum. Pasobra pueblo a bisa no kontra loke tin, pero pueblo no bisa si ainda kiko si e ke. Pues mester krea e posibilidat ei dor di informá e pueblo, bis'é kiko ta e opshonnan ku tin riba mesa, opshonnan real, ki ta e konsekuenshanan di e opshonnan ei, i ora e duna e pueblo e oportunidat franko den un referèndum sekreto tobe pa ekspresá kiko e ke, anto mi ta kere bo ta bai reina trankilidat, pas den komunidat boneriano i tambe riba área polítiko. Mi ta kere ku den e momento aki, mi ta konkluí ku esaki, no un òf otro manera mester bini un sorto di komishon di bon servisio di gremionan den komunidat pa buska un apertura. Pasobra mi a komprendé, por ehèmpel, ku e intento di señor Beukeboom ayera a naufragá, a frakasá, pasobra MPB i Esther Bernabela a bisa korektamente, den nan manera di pensa, ku gezaghebber no ta e figura indiká pa bai pone niun partido na mesa. Partidonan polítiko a wòrdu eskohé, nan mester demostrá madures i yega serka otro. Si nan a habri herida kontra e otro, ku na e momentonan kisas ta difísil, anto mi ta kere komunidat mester ofresé su ayudo pa sali for di e situashon.